Kātaki pē ke, ʻoku ma toe feinga pē ke ma toe hū mai, ko e ʻuhinga ke hoko atu ʻetau polokalama, pea ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku ongo atu ʻa ʻene hū mai ko eni, ka kapau ʻoku ʻikai ke ongo atu pea mou kātaki ʻo toki fakaongo mai pē, kapau ʻoku ʻikai ke ongo atu kiate kimoutolu, kae ʻoleva pē ke u kiʻi vakai ange pe ʻoku ʻi ai ha taha kuo ke ʻosi hū mai ki loto ni, ʻoku lava ke ke fanongo ki he lea atu ko eni. Kapau ʻoku ongo atu pea ke kātaki ʻo fakaongo mai. Oh, okay. Ko eni ʻoku tala mai ʻoku leʻo lelei mai. ʻE Siua, ʻoku ongo mai pē mo koe? Fakafetaʻi. Ko ia. Mālō ʻaupito. Mahalo ʻoku sai ke hoko atu ʻetau polokalama ai. Hangē ko ē naʻa ku fakahā atu ʻanenai ke ma ngāueʻaki pē ngaahi tala fakatapu ko ia, pea kātaki pē heʻene kiʻi palopalema atu ʻa e mālohi hū atu ʻanenai, ko e ke ʻilo naʻe ʻikai toe ha meʻa ʻe toe lomi ko e ma hū pē ki tuʻa, toe hū foʻou mai pea sai leva ia. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ia ʻoku mālō ko eni ʻoku ngāue lelei. ʻE Palōfesa, fakafiefia ʻaupito ke toe ngāue mai ko eni ke hoko atu ʻeta polokalama. Kae kehe, ko e fēfē hake pea mo e ngāue pea mei Kenipela hena? Fakafetaʻi, fakamālō atu ʻe Tonga pea ʻoku ou fakamālō heni kia Falahola ʻi heʻene fakalea mai. Fakafiefia ia ʻe Tonga. Ko ia. Ka ʻoku ou lelei pē mo Luseane mo e fāmili, ko e Omicron pē, ʻa e ʻuhinga ko ia coronavirus. Ko ia. ʻOsi aʻu mai e taha ki Kenipela ni pea ʻoku aʻu mai foki. Ko e ua eni. Ata. Ko e ua eni kuo aʻu mai ki Kenipela ni. Pea ʻoku kei fai fakatotolo, ko e meʻa mahuʻinga ʻe Tonga, ʻoku teʻeki ke fakapapauʻi eni ia ʻa e mālohi mo ʻene kehekehe tapau mei he Delta mo ʻene fakatuʻutāmaki. Ko ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻomai pē mei ʻAfilika Tonga, ko e pehē ʻoku teʻeki ai ke fakapapauʻi hono mālohi. Ka ʻoku tali foki ia hangē ko e mau kautaha fakatotolo heni ʻa e kau toketā mo e kau saienisi, ʻoku nau pehē ke kiʻi tuku pē ha taimi ke nau lolotonga sivi foki e vailasi ni. Ko ia. ʻOku vave ʻene mafola pea ʻoku feliliu mutation. ʻOku mamafuli vave pea ʻoku ʻi ai pē ʻene uesia pē ko ē ʻo hangē pē ko e haʻu ʻa e Covid-19 mo e Delta mo e Ko ia. Alpha, ko e haʻu tamai Professor Sitaleki Finau ʻoku 15 he taimi ni ʻo nau fanga kiʻi vaʻavaʻa coronavirus ia. Kau ai Omicron ko eni ʻoku hā. Ka ko e meʻa pē ke tau tokanga mo e fakamamafa ʻoku ʻomai ke ʻoua ʻe toʻo maʻamaʻa, ne ko kimautolu heni ko e ua eni ʻoku aʻu mai ki heni kuo toe foki mai ʻa e ʻai ʻa hamau ʻa e mask. Ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻilo tapau ia kae ʻoua leva kuo fai hono sivi he ko e, ʻe lava pē foki ʻo pehē mai kau toketā ko eni ʻoku teʻeki ai ke fakapapauʻi pea ʻoku hangē pē ʻoku tatau mo e Delta pea mo e Covid-19. Ka ʻe toki aofangatuku kātoa ʻi he sivi, kei fai hono sivi. Ko ia. ʻO sivi fakafaitoʻo. ʻA ia ʻoku, ʻataki ko e meʻa pē, ko e, ei fiva homau. Kole fakamolemole. ʻIo ko e meʻa pē ia ʻoku mamafa ʻe Tonga kia kitautolu, hangē ko e kau faleʻi ko eni. Ke tau huhu, ke lava ʻetau huhu ʻuluaki, ua mo e tolu, pea tau toe tokanga pē he ko e ʻuhinga he teʻeki ai pē ke ʻosi ʻenau mafuli. ʻAi pea ko e anga pē ia coronavirus ʻe maʻa e flu heʻene mafuli. Tau fononga mo ia ka ko e meʻa mahuʻinga ke tau huhu. He ko e meʻa ʻoku siʻisiʻi ai e mate mo siʻisiʻi e puke he taimi ni ko e foʻi ʻalu ke lahi hono ʻai ʻetau huhu. Ē? Ko ia, ko ia. Ke ʻe Tonga ka ko e tuku kehe ange ia ʻoku mau lelei pē pea ʻoku ou lave pē, laumālie lelei pē tamasiʻi. Ala pē. feka mo hona kāinga he foki. Ko ia. Moʻoni ʻaupito ko e meʻa pē ʻoku fakafiefia ʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Palōfesa, ko e lava ke mahino ʻoku lelei pē neongo ʻa e hoko mai ko eni ʻa e virus ʻo ne vaetuʻua holo e ngaahi ngafa fatongia mo e ngaahi ngāue ʻa kitautolu e kāinga kotoa pē aʻu ki he faʻahinga matakali pē ʻi muli ni pea pehē foki ki he ngaahi fonua ko ē kuo aʻu ki ai. Ka neongo ia, ko ʻene tuʻu foki he taimi ni, ko e taha pē ngaahi meʻa lalahi ʻoku tau kei fakatatali ki ai pē mei Tonga, ʻe Palōfesa, ko e ongoongo ko ia, teuteu atu ko ia ke fakahoko ʻetau fili palēmia. ʻA ia ko e tuʻu he taimi ni ʻoku, ko e kau kanititeiti ʻe toko tolu, kuo ʻosi ʻasi mai honau ngaahi hingoa, ko Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa, ko e palēmia ia ʻo e puleʻanga ko eni, fakataimi ko eni ʻoku nau lolotonga lele he taimi ni. Pea ʻikai ke ngata ai ko e kanititeiti ʻe taha ko Siaosi Sovaleni, pea ko e tokotaha leva ko Toketā ʻAisake Eke. ʻA ia ʻe fononga ai ʻa e ngaahi alea ʻoku nau fakahoko, ke faʻu e puleʻanga ʻo aʻu ki he ʻaho ʻo 14 ko ia Tīsema. ʻA ia ko e fononga ai ki he uike kahaʻu. ʻA ia ko ʻene tuʻu leva ko ia, ko e ngaahi fakatatali ʻoku nau tatali kotoa pē, ko e hā ʻa e tuʻunga ʻe aʻu ki ai, ʻa e alea ko eni pea toki makatuʻunga ai ko e hā e faʻahinga puleʻanga te tau hoko atu ki ai ʻi heʻene tuʻu ko ia. Naʻa ʻoku laveʻi foki pē ʻa e post, ʻa e fakafofonga ko Tongatapu ʻUluaki, ʻo ne hanga ʻo ʻomai e laʻitā ko ʻenau taha ia ʻenau ngaahi alea ko ē ʻoku fakahoko, ʻo ne pehē ʻoku nau maʻu ʻe nautolu ia Palōfesa ʻe toko 12, ʻi he tuʻu ko ē he taimi ni, ʻe kau fakafofonga ko ē kakai, nau toko 12 ʻoku poupou kia Sovaleni, pea toko tolu leva, ko Eke ia mo e ongo toketā ʻe ua ʻi he tafaʻaki ko ia, pea toko ua leva, Pōhiva Tuʻiʻonetoa, pea mo Vātau ʻi he tafaʻaki ko ia. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ʻa e ngaahi kulupu ki he ʻaho ni, ka ʻe liliu pē ʻo aʻu ki he ʻaho ko ē fai e fili, te tau toki mahino pē ʻi he ʻaho ko ia. Ko e hā e anga hoʻo vakai ki ai ʻi he tuʻunga ko ia, Palōfesa? Mālō ʻaupito Tonga. Ko e ʻi ai pē ngaahi poini ʻoku ou fie lave ki ai ko e ʻuluaki, ʻoku tau, ko e foʻi faʻunga ko eni ʻo e fili palēmia. Ko ia. Ko hono ʻulungaanga pē eni ia ʻoʻona Tonga. Pau ke pehē. Ko ia. ʻO fēfē. Kuo pau ke nau angaangaʻi fakatau hoosi neongo ʻoku ʻapa e foʻi lea, ka ko e foʻi lea ia Tonga ʻoku ngāueʻaki kātoa ia ʻi māmani ʻi he palēmia ʻa e ʻū fonua ʻoku fili ʻe he fale. Ko ia. Ko ia. ʻOku nau tila. Pea ko e tau fakaʻamu ko ē pē, ʻoua ʻe fai ha fakatau hoosi. ʻOku ʻikai ke u saiʻia au he foʻi lea hono ngāueʻaki ka ko e, kuo pau ke fai ʻenau alea ʻi he tuʻunga ʻo e palēmia mo e minisitā pea ʻoku fai ʻe māmani kātoa ʻa e ʻū fonua ʻoku fili he Fale Alea e palēmia. Ko ia. Ē? ʻA ia, ko ʻetau fakakaukau ko ē ʻatautolu ʻoku tau pehē, ʻoua ʻe fai, ia ke pehē mo pehē. Ka ko e foʻi faʻunga ʻo e fili palēmia mei ha loto Fale Alea, ko ʻene nōmolo ia. Ē? Moʻoni. Ko e poini ia ʻoku ou fiemaʻu ke fakamahino. ʻOku fai ia ʻi heni, ʻoku fai ia ʻi Nuʻusila, ka ko e kehekehe lahi eni Tonga. He ʻoku ʻi ai ʻa ʻenau fale lahi, fakafale alea, pea ʻoku lahi ai ʻa e ʻū ʻōfisi ʻo e kau politisi. ʻIti, vai e ʻū loki ai, ʻoku lahi ke nau fai holo ʻenau tila hoosi ʻi loto, kapau ko e tau ngāueʻaki e foʻi lea ko ia. ʻOku ou fie fakamahino e poini ko ia Tonga. Ē? Ko ia. Ko tautolu ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau fale, ko ʻetau kiʻi Fale Alea motuʻa ko e, ko ʻenau hū pē ko ē ki loto ʻo meʻa ʻi honau ngaahi nofoʻanga ko e space. Ē, ʻikai ke lava ke nau alea nautolu ʻo tila ʻi he fakatau hoosi, kapau te tau ʻai pē foʻi lea ko ia. ʻIno, ʻoku ʻikai ke tau ʻai. ʻAi pē ko ʻenau alea. ʻIkai ke nau lava nautolu fai ia he Fale Alea, ʻo pau ke nau ō fai tuʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha space ʻo nautolu ia ʻi loto. Ko e space pē loto Fale Alea ko ʻenau ō meʻa ai ʻo, ko e loki fale. ʻA tau pē mo e councils. Ē? Ko ia. Ko e hangē ko mautolu heni, ko e fuʻu fale ia, ko e fuʻu fale ʻoku te ʻalu ʻo hē ʻi loto. Pea ʻoku lahi leva ʻa e ʻū loki konifelenisi mo e ʻū ʻōfisi. ʻOku nau alea pē ai he aleaʻi pe ko hai e palēmia, ko hai e minisitā, ʻoku ʻikai ke ʻasi mai ki. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ʻoku ngali lahi ai ʻa tautolu, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha space ʻi he Fale Alea ke fai ai ʻenau alea, pe ko ʻenau ila ko eni, nau siʻi ʻomi leva fai tuʻa. Ko e ʻuhinga ʻoku nau fai ai tuʻa, pea ʻuhinga ʻoku fai ai fetā. Pea ʻuhinga ʻoku ʻasi mai kulupu fai ʻenau faikava. Ko e toe ʻai ke nau ō ai fē ʻenau talanoaʻi pe ko hai e palēmia. Ē? Ko ia, ko ia. Ē, ko e poini mahuʻinga ē ʻoku ou feʻai atu, ko e alea mo e tila ki ha palēmia ʻi he fili e Fale. Ko e anga maheni nōmolo. Kae ʻoleva, fakafoki ke fili he tuʻi he ʻikai ke toe fai ha alea mo ha tila pē. ʻOku ʻikai ke u tui te tau toe foki ki ai. Atu ange ko ke tuʻi ke ʻomai pea ko eni he ʻikai ke toe fakafoki ia he tuʻi. ʻE neongo mai fokotuʻu ke fakafoki pau. Ko e poini ʻuluaki. Ko e poini ua ʻe Tonga. Ko ia. Ko e poini ʻoku ou laveʻi fekauʻaki mo e houʻeiki nōpele. ʻOku ʻi ai e ʻū fakakaukau ʻoku pehē ke ʻoua ʻe kau e houʻeiki nōpele. Pea ʻoku ou laveʻi naʻe ʻi ai e tō. Ko Siaosi Tupou Nima kuo hala pe ko Tupou Ono. Ka ko e tō folofola e tuʻi ʻe Tonga ʻoku ʻikai ko e lao ia mo e konisitūtone, he ʻoku ʻikai ke ʻi he lao mo e konisitūtone ke ʻoua ʻe fili palēmia ʻa e kau ʻa e houʻeiki nōpele. Ē? Ko ia, ko ia. Ko e tō folofola pē ia ʻa e tuʻi ko ʻene faʻamu ke ʻi he ʻaho ko ia naʻe fuʻu longoaʻa pea hohaʻa ai ke ʻoua toe palēmia ʻa e houʻeiki. Ka ko e tō folofola e tuʻi ka ʻoku ʻikai ko e lao mo e konisitūtone ʻa e foʻi tō folofola kotoa pē ʻa e tuʻi. Ko ia. Ke tau pehē atu. ʻOku ʻi he konisitūtone mo e lao ke ʻoua ʻe palēmia ha houʻeiki nōpele. Neongo naʻe ʻosi tō folofola ki ai e tuʻi. Ko e tali ʻikai, ʻikai. Ko ia ai ko e tō folofola e tuʻi ko ia he ʻikai ke hoko ia ko e lao mo e konisitūtone, ko e anga pē ʻene tō folofola ʻana ki he fānau ko e houʻeiki nōpele. Ka ko e tau foki mai. ʻOku filifilimānako ia Tonga ke tau pehē ke ʻoua ʻe palēmia ha nōpele. Taʻe fakatemokalati ia. Taʻe fakakonisitūtone ʻo taʻe. Ko e faʻahinga fakalea ko ia ko e fehuʻi ko ē ʻoku ou ʻai atu. Ka toe taha pē tuku kehe ange ʻa e tuʻi. Ka toe taha pē. Ko e hā e makatuʻunga ke tala mai ai, ʻoku ʻikai fiemaʻu ke palēmia ha houʻeiki nōpele. Ko e foʻi meʻa ko ia ʻoku taʻe fakatemokalati. Kae ʻoleva kuo tau liliu ke hangē ko Pilitānia ʻe Tonga. House of Lords he ʻikai ke fili mei. Kapau te tau liliu pehē, he ʻikai leva toe ʻomai ʻetau fanga kiʻi fakaʻuhiʻuhinga. ʻŌ, ʻoku ʻikai ke totonu ke nau meʻa he ʻoku hā mo e hā. Ko e hā e meʻa ʻoku tau ʻai ai e foʻi lau ko ia ki he houʻeiki nōpele, ʻoku nau Fale Alea kotoa pē, ʻi he malumalu e Fale Alea ʻetau. Ko e hā e meʻa ʻoku tau filifilimānako ai kia nautolu ke ʻoua te nau palēmia. Ko e hā, ʻoku hā nautolu. Nau palakū, tapu mo kinautolu, ʻoku nau taʻeʻatamai, ʻoku nau taʻefakakaukau, ko e hā e crown ko ē ʻoku ou fiemaʻu au ia ke folahi mai. Ko hai e fakafofonga e kakai, ko hai e fakafofonga e houʻeiki nōpele, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻai ai ke palēmia pē kae taʻepalēmia ē. Kae kehe, kapau ko e ʻai ko e tō folofola e tuʻi, ʻoku fakaʻapaʻapa pē au ki ai, ka ʻoku ʻikai ko e tō folofola e tuʻi, ko e konisitūtone ʻa e foʻi houʻeiki nōpele. Ko e meʻa ʻe taha Tonga. Ko ia. Ko e pehē ke ʻoua ʻe ō ʻo hū, he ʻi he tila ko ē. Ko e tila ko eni ia, ko e foʻi meʻa ʻoku tala mai he sisitemi, ʻosi e fili Fale Alea kotoa pē, ko e meʻa ia naʻe faʻu he 2010. Kuo pau ke nau tila, he ko e meʻa ia ke maʻu ai e palēmia. Kuo pau ke nau alea, kuo pau ke nau fakatau hoosi, kuo pau ke ʻalu e kau tama ki hē, kuo pau ke ʻalu e kau tama ki hē, ke hū atu hē, kuo tala mai ē hū ki hē, pea hū ia hē. Ko e nānunga ia ʻo e foʻi meʻa naʻa nau faʻu ʻi he 2010, ko e hā e meʻa ʻoku tau ō mai ʻo lau ke ʻai ke ko e meʻa ko Fatongia Hifo naʻe ʻomai ko e pehē ʻe Toketā Sitiveni Halapua ke ʻai ke na pangapanga mālie. Ē, ko e ʻū fokotuʻu he, ʻo mahalo pe ko e kimi. Ko ʻeku tali ko ē ki ai. Ko e ʻai ke na pangapanga mālie fēfē ʻa e foʻi faʻunga ko ē. ʻIkai lava na pangapanga mālie ia ai ko e nōmolo ena, ko e meʻa naʻa nau faʻu he 2020. Pau ke fai e fakatau hoosi, kuo pau ke fai e tila, kuo pau ke nau alea ʻi tuʻa alea, pau ke nau fetelefoniʻaki, ko hai te ne taʻofi e meʻa ko ia, ko e meʻa ia ʻoku ʻomai he foʻi faʻunga ko ia. Pea ko e pehē ko ē. Ka meʻa ʻoku toe hū ai moutolu ki he kau houʻeiki nōpele. ʻOku ou fatongia hifo e ngaahi tau. ʻOku ou fiemaʻu pē au ia ʻoku ou tala. Ko e fehuʻi ʻoku pehē. Meʻa ʻoku ke hū ai ko ē ki hē. Ka meʻa ʻoku ke hū ai ko ē ki hē. Meʻa ʻoku ke hū ai ki he houʻeiki nōpele. Ko e anga ia e foʻi faʻunga ko ia. Ko e hā e meʻa ʻoku tau talanoa ai ʻo ʻoatu ʻetau fakaʻamu ke tope. ʻOku ʻi ai e toko tolu PTOA ʻoku nau. Ko e ke ʻilo au pe ʻoku moʻoni ka ko e pehē. Hā e meʻa ʻoku heke ai e toko tolu PTOA ki he houʻeiki. Hangē ʻe tali nautolu. Hangē ʻe tānaki atu e tolu pea mo e hiva ʻo ʻaua. Ko ʻeku fehuʻi. Ko e hā e meʻa ʻoku tau talanoa ai ʻo ʻoatu ʻetau fakaʻamu ki he meʻa ʻoku hoko. Ko e meʻa ʻoku hoko ʻoku ʻatā ki he toko tolu PTOA ke nau ō ki he houʻeiki ʻo alea mo. Talanoa naʻa faifai. Ko e toko tolu ko ē naʻa nau lau ko e kau toketā ʻoku nau tauʻatāina. Ka meʻa ʻoku ʻai ke tau fakapōpulaʻi atu mei tuʻa heʻetau faʻahi. Noa atu ʻetau fiemaʻu e fale. ʻOku nau tauʻatāina pe te nau ʻalu kia Siaosi, ʻalu kia ʻAisake, ko e ʻEiki Nōpele, ʻo Kapou Hiva. Ē? Ko e ʻū poini ia ʻe Tonga ʻoku ou fakatonga, pea fakatuʻutāmaki e faʻahinga talanoa pē. ʻUhinga hono fakatuʻutāmaki ko ē kiate au ki he. He ko e fakaʻamu pē ia ʻa e tama ko ia pea mo ha kiʻi niʻihi, he ko ha foʻi kulupu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia he faʻunga e Fale Alea fili palēmia ʻoku fili he fale. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē he konisitūtone. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē he lao. ʻEtau palopalema ia ʻe taha ʻi Tonga he ʻaho ni he taʻu ʻe 40, ko e fuʻu lahi ʻetau talanoa, ʻi heʻetau fakaʻamu mo e anga ʻetau fakakaukau, opinion but not facts, not reason. Ko ʻetau palopalema ē. ʻOku ou fakaʻamu au mo e Loʻau, ke teke atu ʻa e foʻi meʻa ko ia pea kuo ʻosi hoko ia hangē ha tau mahaki alanga mahaki tu. ʻEtau ʻoatu, ʻetau fiemaʻu, ʻo maʻu ʻe ke tau fili palēmia, tau fili Fale Alea, tau ʻoatu ʻetau. Ngalo ia tautolu ko e faʻunga, ko e structure, ko e system ke ne fakalele fili. Ko e faʻunga, ko e system, ko e process, ke ne fakalele ʻa e fili palēmia. Ka kuo ʻalu hotau ʻatamai, hono lohiakiʻi tautolu he ʻatamai, pehē ko ʻetau opinion, anga ʻetau sio. Ko e meʻa ia. ʻOku tau haʻu leva heni Tonga ki he foʻi palopalema fakaako. Ko e taukei ko ē ʻa e tangata, ʻoku ʻikai ke feʻunga ia ke ne haʻu ʻo fakaʻuhingaʻi ia ke loloto ʻo ha meʻa ʻoku hoko ʻi ha faʻahinga meʻa pehē. ʻE lahi ʻetau talanoa he taukei, ko e taukei ʻa hai, ko e taukei ʻa hai, ko e poto ʻa hai mei he taukei, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha poto ia mei he ʻuhinga mei. Ka ko e fuʻu ʻuhinga taukei mo e poto ko eni ʻoku tau vālau ai ko e taukei. Pēseti ʻe 7. ʻIkai ke ʻi ai ha vavanga, ʻikai ke ʻi ai ha poto mei he vavanga mo e palopalema ia e fonua ʻoku ʻau ʻe ke ʻuhinga. Ko eni, ko e ʻū meʻa ia ʻoku ou fetokanga atu ki ai ʻi heʻetau tala atu ko eni. Pea ʻoku tau poupou atu tautolu ki ai e polokalama mo e Loʻau kiate au ia. ʻE Tonga. Ko ia. Ko e fokotuʻu atu pē, naʻa tau fokotuʻu atu e toko fā he tapo. Ko ia. Ko e toko ua eni ai ʻoku toko tolu ʻakapou. Ē? Ko ia. Ko ia pē, ko ia pē, kapau tau kau atu ʻi he ʻAietila, ʻatā pē, ka ʻoku ʻikai ke tau kau atu tautolu he ʻAietila, ʻoku nau. Kapau nau ʻi Tonga, ʻoku ʻikai ke u fie kau ai he ʻAietila. Ke kapau ʻe maʻu meʻa haku se. Kau he ʻAietila. Ka ko e tau poupou ia, pea ʻoku tau ʻamanaki pē, toko tolu ko eni. Tau ʻilo ʻe tautolu. ʻE tautolu pea ʻoku ʻikai ke tau ʻatu ʻe tautolu, ke ʻoatu ʻa e fiemaʻu ko e ʻatu pē ʻa e toko tolu. ʻAi. Toki toko 26. ʻO 26. Mo hai pē ʻoku fie kau atu ki ai ki tuʻa he fotu. He ʻe fangatuku pē ʻe tolu. Ko e, ke kau, tau ʻalu ʻa e fonua ia, ke tau pē kakai Tonga ʻi muli mo Tonga. ʻAlu ia ki he talanoa lahi ʻo e ʻai ʻetau fie. ʻUni ʻakana. Tonga, kapau te tau ō atu ʻo heka he sea ʻe toko 26 meʻa honau sea. ʻOku kehe ʻetau talanoa, ʻoku kehe ʻeta talanoa, ka u ka ʻalu au ki loto te u kovi ange au ha tama ʻe taha. He ko e ʻulungaanga e politiki kuo mahino mai ʻe he kau filōsofa ʻi he senituli ʻe fiha, tā lau afe ko e ʻai hono ʻulungaanga e politiki. Tau fakaʻosi ā. Ko e pehē ʻe Palato. Ko e politiki ia heʻikai pē te ke maʻu ʻe koe ia. ʻE ʻaʻoku ke. Ko e ngaahi sio, ē? Ko e the art, ko e faiva ʻo e taʻemalava. Ko e the art of impossible. Ē, ko e foʻi lau ʻe taha. Ko Thomas Hobbes, ko e politiki ia, ka ʻikai ke fai ʻa e alea ke tonu. ʻI he vahaʻa ʻo e taki mo e kakai, ia ʻe foki ia ke hangē ko e fanga manu. Ē, stateless. Ko e lau ʻa Nikoma, ko e ʻū ʻatamai naʻa nau fofoa e meʻa ʻo maʻu. Ko e lau ʻa Nikoma Machiavelli, heʻikai pē maʻu ha faitotonu ia he politiki. ʻUhinga ia ʻoku ʻi ai e konisitūtone mo e lao ke feinga ke tataki pē ke ofi he faitotonu, he ko e natula e tangata te nau tauʻaki kākā ke maʻu e mafai. Ko e mafai. Ko e Tuʻi Tonga ko e tānaki ia ko. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Palōfesa, ko e tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakamatala ʻoku ke fakahoko. Pea ʻoku ou tui kuo ʻosi mahino ki he niʻihi ko ia ʻoku nau fononga mo kitaua he polokalama ko eni. ʻOku ʻi ai foki ʻi muli ni foki, Palōfesa, ʻoku anga maheni ngaahi fonua muli ia he taimi pehē ni. ʻOku taimi ko ē ʻoku teuteu ai ko ē fai e fili mo e ngaahi meʻa ko ia, ʻoku ʻi ai ngaahi alea pehē ni ʻoku fai. Ngaahi alea ko eni ʻoku fakahoko ko eni ki he ko hai e minisitā, ko hai meʻa atu mai tama ko ē ke minisitā, ka ke haʻu ko ē ʻo fakatokolahi ke lava faʻu e puleʻanga mo e ngaahi meʻa ko ia. Ko e ngaahi meʻa pē ia ʻoku fakahoko he ngaahi fonua muli pea ko eni kuo aʻu pē ki Tonga ʻoku fakahoko ai. Ko e fehuʻi foki ia ʻoku ʻomai he taimi ni, ko ʻene tuʻu ko ia, ʻoku ʻi ai ha palopalema ʻetau fononga mo e faʻahinga alea pehē ni, ʻa e foʻi vahaʻa taimi ʻoku fakalongolongo ai e fonua kae, ko e kau kanititeiti pē mo e kau nōpele ko ē Fale Alea, ko e toko 26 pē ʻoku nau fai holo e ngaʻunu holo mo e alea mo e ngaahi meʻa ko ia ke faʻu e puleʻanga. ʻOku ʻi ai ha palopalema ʻetau fononga mo ia ke makatuʻunga ai fiemaʻu ke tau liliu. Ke toe liliu pē ʻetau sisitemi, ke toe fai pē hano fakalelei. Pe ʻoku fakaʻofoʻofa pē ia, ʻoku totonu pē ke tukuange pē ke pehē ka tau fononga pehē pē. ʻI hoʻo vakai ko ē ʻa koe. ʻIo, Tonga, ko e meʻa ia, ko e poini ia ko ē ʻoku ou talanoa ai, ko e meʻa ia ʻoku hoko. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ia ʻoku hoko ko ē he ʻaho ni, ʻosi paʻunga mo e sisitemi. Ko e ʻosi e fili Fale Alea, ko e fili ʻe he kau Fale Alea Palēmia. Ē? Ko ia. Ko ia. ʻA ia, tau ʻai ʻe tautolu e foʻi meʻa neongo ʻoku ʻikai ke u tui au ki ai, pea naʻe ʻikai ke u tui au ki he foʻi liliu ʻe 2010. Ē? Ko ia. ʻIkai ke u tui ki he liliu ʻe 2010 e ʻū meʻa naʻe liliu, neongo ʻoku nau talanoa ke poto ke maluʻi ʻenau feha. Kau hono taupulu. Ka ʻoku ou tai ʻa e saupulu he 2010. He ko e hā? Kuo hoko. Ē? It becomes a reality. Kuo hoko ʻo moʻoni pē ia ʻiate ia. Tai. Aʻu mai ko ē ki he, ko e meʻa ia ʻoku hoko, ʻoku ʻikai ke u tui ia ki he fili founga ko ē. Pea lava pē ʻo toe fokotuʻu ha ʻū founga. Pea ʻoku ou fakapapau au ki heʻeku founga ka tala mai ke fokotuʻu. Ka ʻoku tuku ʻeku founga mo ʻeku fiemaʻu. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai pē ke ʻoatu ʻe au haʻaku founga mo haʻaku fiemaʻu ki he politiki Tonga, ʻoku ou talanoaʻi ʻuhinga atu pē. Pea ʻosi ko ia pea, ʻa tali pē ʻa e meʻa ʻoku. Ko e meʻa ʻoku hoko he taimi ni, ʻiate au, ko e meʻa pē ia fili he meʻa. ʻOku ʻikai ke u tui au ki ai. ʻOku ʻikai ke u tui au ki ai Tonga ka ʻoku ou tali. Ē? Ko ia, ko ia. Ko ʻeku belief, what I believe is different from what the situation is, what happens. Ē? Sai. Ko ia. Ko ʻeku tui he, ko e meʻa ʻoku hoko. ʻE ʻave ʻeku tui ʻo tuku ki he tafaʻaki, kae ʻai e meʻa ʻoku hoko, ko e meʻa ʻoku hoko, ko e meʻa pē ʻoku tau lele ai. ʻE fili ʻe he Fale Alea ʻa e Palēmia pea ʻoku sai pē ia kiate au he ko e meʻa ia ʻoku hoko. Kehe kapau tala mai. Fola mai Tuʻi pea pehē Fale Alea tau toe fokotuʻutuʻu saupulu. Ē? Ko ia. Tau talanoa leva ki ai ki ha founga ʻe taha. Ka ko e hangē ko hoʻo talanoa Tonga. Ko ia. Hoko kātoa hangē ko ʻeku lave atu. Ko e fonua pē ʻe fili ʻe he Palēmia, ʻe he Fale Alea e Palēmia, hono nānunga ai. Ē? Ko ia. ʻO ʻAmelika, ʻoku fili ʻe he Electoral College, ko e kau taukei mei he malaʻe kehekehe ʻoku ʻoatu. Sio ki he foʻi meʻa ko ia Tonga. Kehekehe ʻaupito. Ē? Ko ia. Ko e Palesiteni ʻa ʻAmelika ʻoku ʻikai fili ʻe he Fale Alea. ʻIo. ʻOku fili atu e foʻi kōmiti mei he ʻū state ke nau hanga ʻo aofangatuku e pale. Kehekehe ia mo tautolu. Ē? He ʻikai leva ʻa e fakatau hoosi ia he fili e Palesiteni. ʻIkai lava ai e meʻa ko eni ʻoku hoko he ʻū fonua hangē ko tautolu. Tau muimui, ʻikai tau muimui foki ʻAmelika, ʻoku tau muimui mai ki Nuʻu Sila. He ko naua naʻa na hanga fakapaʻanga atu e tau saupulu he 2010. Ko e paʻanga ʻa moutolu mei hena, mo e paʻanga ʻa mautolu mei hena ʻo fai ai. Ē? Ko ia. Ko e talanoa liliu ko ena, talanoa hā, mo e talanoa hā naʻe fai atu mei moutolu mo mautolu. Tai, hā hono ola. Ko e ola, he ko e ʻatamai ʻo ʻAositelēlia mo Nuʻu Sila ʻoku ʻasi mai he tau foʻi sisi. Ē? Ko ia. Ke sio ki he meʻa ko ia. Ke ha taha ia ʻi Tonga naʻe fakakaukau he 2010 ke fai e foʻi sisi. Fakapapau atu. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha foʻi ʻatamai ai ke mālohi mai, ko e foʻi ʻatamai Tonga. Ko e ʻosi e foʻi saupulu Tonga, ko e faʻunga ko ena, ko e faʻunga mei Nuʻu Sila. Tefito ki ʻAositelēlia ni ko e good governance, ko e foʻi meʻa naʻe fakatupu atu mei he ʻunivēsiti heni. Ko ia pē ena Tonga ʻoku fevalevalei mai ai, naʻe talanoa mai ai ʻa Samuela ʻAkilisi Pōhiva he good governance ʻoku fakatongaʻi ko e pule lelei. ʻOfa mai ko e foʻi meʻa ia naʻe ʻoatu ia mei heni. Ko e good governance theory naʻe fakatupu ia heni he ʻunivēsiti ko e National University, ʻe he tangata ko Professor Lāmanama Haʻuafuta ko eni ʻo faʻu ʻene tohi hena māhina ʻe tolu naʻa mau manofo pē. ʻE tama ia naʻa mau fakataha. Mai naʻe fakataha noa mo Futa. Ko ʻene fuʻu foʻi fakakaukau ena ʻoku toʻo pea ʻai ko e pule lelei. Pea ʻai ko e ʻataki tuʻu, ʻataki loto. Tali ui. ʻŪ meʻa kotoa ko ia ko e ʻū meʻa ia ʻa eni. Ka naʻe ʻosi ʻi he konisitūtone ʻa e ʻū fakakaukau ʻa ena ʻoku ʻi ai he good governance, ʻio, naʻe ʻosi ʻi ai ʻetau fā. ʻO ia, meʻa. Ka ko e meʻa fakamamahi Tonga ko ʻetau taʻeʻilo. He te tau lau e meʻa ko ē, ko ʻetau meʻa, ko e meʻa ia ʻa eni. He naʻe fakapaʻanga ʻe eni. ʻA pē Nuʻusila mo ʻAositelēlia fakapaʻanga ʻetau liliu. ʻEtau fiemaʻu ko ē ke tau liliu, no money. Ē? Hotau ʻatamai naʻe ʻalu ia he tau fiemaʻu ke tau liliu fakatemokalati hala ha sēniti. ʻAlu atu leva ongo tama ko eni mo ʻena paʻanga ʻo fakapaʻanga ʻetau meʻa ko eni ʻi heʻetau fiemaʻu. ʻOsi ko ia pea na ʻatamai e foʻi liliu pea na toki foki mai moutolu ki hena, foki mai kau tama ko eni hena. ʻO tuʻu leva ʻetau fuʻu foʻi faʻunga ko ena, ʻoku nau longoaʻa ʻalu ai he pule lelei mo e ʻaʻata ki tuʻa mo e tali foʻi meʻa kātoa ena atu. ʻI he foʻi ʻatamai Tonga ena ʻe ʻasi mai. Fanoa mai ki he potupotu tatau mo e napangapanga mā. ʻAla ʻatā ke pea ʻoku ʻikai ke ngāue meʻa ko ia. ʻE anga e fakaʻamu, ʻetau palopalema ia ʻoku feingaʻi ke veteʻi ke matala ʻi Tonga. Fai atu he Loʻau, ko ʻetau fiemaʻu mo e meʻa ʻoku hoko, mo e meʻa ʻoku tau lava, ko e ʻū meʻa kehekehe. Tau fiemaʻu, meʻa ʻoku hoko, mo e meʻa ʻoku tau lava, mo e meʻa ʻe malava, mo ʻetau hala he paʻanga. Ke tau iku pea, ko e ʻatunga ia ʻetau moʻui fakafalala ʻa Tonga. ʻOku ʻalu ke tau fakafalala, ʻo fakafalala ai pē ʻo fakafalala. Tau toe lava Tonga ia. Ko e longoaʻa he ʻai e anga mai. ʻOku ʻikai toe lava Tonga fakakaukau. Ko e ʻū poloseki ko ena ʻa e puleʻanga, mo e puleʻanga, mo e puleʻanga, ko e poloseki ia ʻoku ʻatu ia mei muli. ʻIkai ha poloseki ha puleʻanga. Ko e puleʻanga pē naʻe ʻi ai ʻene ʻū poloseki, ko e puleʻanga ko ē he kei. Ka ko e fia tau fāutu. Ko e ʻū poloseki pē ia ʻa e pule. Ko e ʻū poloseki ko eni kimui ni mai. Mo e lau temokalati ko eni ʻū poloseki pē ʻa Nuʻusila mo ʻAositelēlia, ʻalu atu mo Siaina. Ē? Ko e fakaʻofa ē, ko e fakaʻofa ē, he ʻoku ʻikai ke tau lava ʻi Tonga fakakaukau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau poloseki, tau ʻalu, ʻetau fakamaʻamu, ʻisa. ʻEtau fakaʻamu ʻoku lahi ange he meʻa ʻoku tau maʻu hala paʻanga Tonga. Fakaʻamu pea ʻoku nau talanoa lahi ki, talanoa pāpela hala he sili. Ko ʻene ʻosi pē talanoa pāpela mo e talanoa ʻa e Fale Alea mo e meʻa Tonga. ʻOku nau fakasio holo e paʻanga, ʻe ʻalu atu mei fē. Ē? Fakaʻofa ʻaupito. Fakaʻofa ʻaupito Tonga. ʻOku nau hanga ke pē ko ē pē atu ʻa Siaina. 1 miliona, 100 miliona. Nau fakalongolongo ai. ʻIkai ke lava, ko e meʻa ko ē ke tau feinga ki ai Tonga, ke tau lava ʻo puleʻi ʻetau fiemaʻu. ʻIkai ke kehe ʻetau fiemaʻu mo e meʻa ʻoku hoko, mo e meʻa te tau malava, mo ʻetau taʻemalava, mo ʻetau, ia tau paʻanga. Ko e fehuʻi foki. ʻOku ʻikai foki ke toe ʻi ai e fehuʻi ia kia Tonga pe ʻoku ʻi ai haʻatau paʻanga. ʻOku ʻalu e fakaʻamu ia māʻolunga ʻosi kapau naʻa nau fakasio e paʻanga. Ē? ʻIa ko hotau tōʻanga ia, ko hotau vaivaiʻanga ia. ʻIkai toe lava ha taha ia ʻi Tonga ʻo sio ke fakapotupotu. Ko e napangapanga mālie, ko e napangapanga mālie moʻoni, ʻetau fakaʻamu mo ʻetau fakakaukau ke hoa mo e meʻa ʻoku tau. Ko e meʻa ia ʻoku ui ko e potu tata. Ko e talanoa ki he napangapanga mālie, lele fakaʻamu he mo e talanoa temokalati, hala ʻatā ke ʻāsili. Ke napangapanga mālie. Hangē ko e ʻai ko eni e fakakaukau ko e napangapanga mālie ke. Napangapanga mālie fēfē, fili palēmia kuo pau ke nau taupotu maʻu pē ka maʻu palēmia. ʻIa he ko e foʻi faʻunga ena naʻa nau ʻai he 2010. Kapau naʻa nau ʻai ha faʻunga ke ʻoua ʻe fai ha taupotu. Tila hoosi, he ʻikai ke tau tila hoosi. Ka ko e ʻosi e fotu e foʻi faʻunga ke nau kē. ʻOku nau kē, ke maʻu e palēmia. Nau kākā, ala lea ʻio ki hē ka ʻikai ki hē, ʻio ki hē ka aʻu ki he taimi hiki he, ʻaho 14 kuo hiki ke 14. Ko e foʻi meʻa ia naʻa nau hanga fanauʻi he 2010. Ka te u fakafoki atu. Hangē ʻoku ou malanga au ia, tuku ʻeku malanga Fale Alea. Tonga, ʻoku ou ʻalu atu eni ke u malanga fili palēmia. Mālō ʻaupito, Palōfesa, pea ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakakaukau ko ia, ko e talanoa foki ʻa taua ia heʻetau hanga atu ko eni ke fili palēmia, pea ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito. Hangē ko ena ke fakahoko mai he kamataʻanga ko ē ʻeta polokalama, kuo ʻosi ʻoatu e ngaahi hingoa ʻi he Loʻau, pea naʻa ta ʻoatu pē he polokalama heni, ko e toko ua ai ʻoku kau e ngaahi kiʻi hingoa ko ia ʻi he meʻa ko e toko tolu ko eni ʻoku nau kau kātoa pē ngaahi hingoa ko ia ai. ʻA ia ko e meʻa pē toe ko ʻetau hanganaki atu, kae tukuange ke fakahoko e process ko e meʻa naʻa tau fai ki ai e liliu. Ko e ʻuhinga he ko e meʻa ia. ʻIo, he naʻe kātaki ʻe Tonga naʻe fokotuʻu atu foki ʻe Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau ia, palēmia naʻa ne, ʻa ia ko e ʻosi ange, kuo toʻo e foʻi fokotuʻu ia ʻe Loʻau ʻa tau mo ʻeta polokalama. ʻOatu ʻe taua e ua ko ē, ʻomai ʻe Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau ʻa Pōhiva, ko e toko tolu pē naʻa tau ia. Ē? Ko ia. ʻE tuku ke nau fai. Ko ia. Ko hono moʻoni ia kuo ʻosi mahino e toko tolu, ko e toe eni, pe ko hai ʻe hoko ko e palēmia, pea toki mahino leva ʻetau hoko atu. Kae kehe ʻoku ou tui mahalo ʻoku mahino e tafaʻaki ko ia. Ko ʻeta konisitūtone te ta kiʻi hoko pē ki ai, ko e ʻuhinga ke ta vakai ʻeta konisitūtone, ko eni kei toe lahi pē ʻeta taimi. ʻI he miniti ʻe 24, ko eni toe te ta foki leva hoko atu ki heʻeta konisitūtone, ko e ʻuhinga ke lava ʻo fakakakato ʻaki e toenga ko eni miniti ʻe 24, ko eni toe ke ta hoko atu ai ʻe Palōfesa. Mālō ʻaupito, ko e ta ʻi he kupu 67. Ko e 68, ē? 68. Kae naʻa ta ʻosi haʻu mei he 68, ta haʻu ki he 69. Ko e 70 naʻa ta ʻi ai, ē? 70. Kuo ta ʻi he kei konga ua, ē? Ko ia. ʻE toe, ʻa e naʻa ta ʻosi talanoa mai mei he ʻuluaki, ʻo aʻu ki he A, ki he F, ʻe ʻalu eni ki he fika ua ʻo e kupu 70, ē? Ko ia. Ko ha tautea tuku pōpula kuo hilifaki ʻo fakatatau mo e kupu ni, ʻoku ʻikai ke uesia ai ʻe ha taʻofi, teki, tāpuni ʻa e toʻu Fale Alea ko ia. Ko ha tautea tuku pōpula kuo hilifaki ʻo fakatatau mo e kupu ni, ʻoku ʻikai ke uesia ia ʻe ha taʻofi, ʻe teki, tāpuni ʻa e toʻu Fale Alea ko ia. ʻIkai ke fuʻu loko mahino kiate au ē, why ne fekauʻaki ki ʻIo, ko F ko ena he fika ʻuluaki ē, ka haofi ʻe ha taha kuo tuʻutuʻuni ʻe he Fale Alea ke puke. Ngofua ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e Fale Alea ke tuku pōpula ʻi ha vahaʻa taimi, ʻoku ʻikai toe laka hake ʻi he ʻaho ʻe 30, pea kapau ko ha mēmipa ia ʻo e Fale Alea ʻe ngofua ke tuku ia ʻi tuʻa mei he Fale Alea ʻo aʻu ki he ʻaho ʻe 30 ke fetongi ʻaki, pea tānaki atu ki ha toe tautea kehe. ʻIo, ʻa ia ko e, kata, ʻa ia ko e toe hoko mai pē mei he kulupu, mei he ʻuluaki ʻe Tonga, ē? Ko ia. ʻA ia ko e ua, fika ua ʻe ia, ʻoku tala mai ʻe ia, ia, neongo ʻa hoko ha meʻa pehē ki ha mēmipa, pe ko ha kau mēmipa. ʻIkai ke ne lava ʻe ia taʻofi kapau ʻe fai ha tuʻutuʻuni ke taʻofi pe veteki pe tāpuni e Fale Alea. Tatau ai pē. Ē? Ko ia. ʻA ia ʻoku mahino pē ia Tonga, ē? Ka hoko ha meʻa ki ha fakafofonga Fale Alea ʻo aʻu ki hano puke pe ngāue pōpula, pe ko ha niʻihi, heʻikai ke uesia ʻe ia e taimi ʻa e tautea pōpula ko ia kuo hilifaki. ʻIkai ke ne uesia ʻe ia ha veteki tāpuni, pe hano taʻofi e toʻu Fale Alea ko ia. Ko e ʻe ia, ko e ua ʻe ia. Ē? Ko e tatalanoa mai foki eni, ko e tatalanoa ʻi he ʻi he anga taʻetaau, ʻi he ʻao ʻo e Fale Alea. Ko e ʻuhinga foki eni ki ha taha ʻoku anga taʻetaau ʻi loto. Ē? ʻA ia ko e ta haʻu ki he fika 2, ko e B. Ko e tuʻutuʻuni ʻo e Fale Alea ʻoku ne tuʻutuʻuni ha tuku pōpula ʻo ha taha ʻo fakatatau mo e kupu ni, ʻe malava ke tuʻutuʻuni ai hono tukuange ʻo e tokotaha ko ia mei hono tuku pōpula. ʻA ia ko e Fale Alea te ne tuʻutuʻuni ke puke ha taha, tuʻutuʻuni ke fakahū ʻi he B ko eni, he 2B. Pea ʻe toe tuʻutuʻuni pē he Fale Alea ke tuku mai ki tuʻa. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ko eni ʻe Tonga ʻoku mālie he ko e poini eni ʻoku tau haʻu ai he talanoa ko eni 70 konga ʻuluaki, mo e konga ua, ki he mafai, mafai pule fakamaau ʻo e Fale Alea ki ha mēmipa ʻo kinautolu. Ē? Ko ia. ʻA ia ko e separation of powers, ko e vahevahe tolu fetaʻofiʻaki e mafai, fakamaauʻanga, kupu pule, Fale Alea. Ka ko e meʻa eni Tonga kapau naʻa ke manatuʻi naʻa ta faʻa talanoa ki ai kimuʻa. ʻA e fihi ʻa e talanoa ʻa e ngaahi kupu ko eni, he ko e ʻuhinga ʻoku fai fatongia fakamaau pē Fale Alea ia ki ai. Fakamaau pē Fale Alea ia, fakamaauʻi pē ia ʻenau kau mēmipa ʻanautolu ʻi he maumauʻi ʻenau tuʻu. Ē? ʻO ʻikai ke toe kau ki ai ʻa e fakamaauʻanga ia. Pea ʻoku lahi hono tālangaʻi ʻona ia ʻa e mafai pule ko eni ʻo e Fale Alea, he ʻoku nau faʻu lao, pea ʻoku nau toe fakamaau pē ʻi he mēmipa, ko e kau mēmipa. Ko ʻatu leva e fehuʻi ko eni. Ko e talanoa ʻa e ʻū ʻalu hifo ko eni, ko e talanoa ki he foʻi meʻa ko ē. Ko ʻatu leva e fehuʻi ʻo pehē. ʻE anga fēfē kapau ʻe ʻave ki he fakamaauʻanga? Ē? Ko hai naʻa ne faʻu e lao ke nau hanga pē? Ko nautolu pē foki. Lao ko eni naʻe haʻu meia Tāufaʻāhau. ʻIo. Ka ʻoku fiemaʻu ke fai ki ai ha sio, ʻoku fepaki nai ʻenau fakamaau ʻa e Fale Alea, ʻenau kau mēmipa mo e tuʻu ʻa e fakamaauʻanga ʻi he talanoa separation of power. Ko e fehuʻi ia pea ko e tālanga ia ʻoku hoko. Hangē leva ʻi heʻetau vakai ko ia Tonga, ʻoku kehe ʻa e fakamaauʻi ʻo e faihala mo e faihia ʻa e Fale ʻenau tuʻutuʻuni. ʻIkai fakamaau tatau ia ʻi he fakamaau. Tau haʻu ki he C. Neongo ʻa e mafai ke tuku pōpula ʻi hono kupusiʻi, ʻe ngofua ki he Fale Alea ke hilifaki ha tau. ʻIo. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku fai he fakamaauʻanga, fai kātoa pē ia ʻe he Fale Alea ʻo sea pē. ʻO aʻu pē ʻo nau tautea paʻanga ha taha, tautea fakahū ke puke ngāue pōpula, ko e tuku ʻo. Ko e meʻa ia ʻoku fehuʻia, ē? ʻOku fehuʻia, pe ʻoku sai pē. Ē? Tala mai pē he lao mo e tuʻutuʻuni Fale Alea ʻoku sai pē. Tonga, ke kei hena? Ko e ke u fanongo atu kia koe. Ke u toe fanongo atu kia koe. ʻOku ke fanongo mai pē kiate au? ʻE mahalo pē ʻoku fanongo mai pē mo e tau kau meʻa, ē? ʻIo, ko e pē ke u toe fanongo atu kia koe. ʻOku mou kei fanongo mai kiate au? Kātaki houʻeiki mo tau kāinga, ko e ke u fanongo au ia kia Tonga. Te u toe fanongo au kia Tonga. ʻOku pehē ni ʻoku. ʻO, Tonga, talamai ʻoku nau fanongo kiate au, ka ʻoku ʻikai ke nau fanongo kiate koe, ta toe foki heni ki he palopalema ʻanenai. Sai pē ke u hoko atu pē au ʻi talanoa, mālō, mālō hono fakahoko mai. Mālō hono fakahoko mai. ʻA ia ko e meʻa ʻoku malava ai ke fehuʻi. Malava ke fehuʻi ki he foʻi fai fakamaau, ka ʻoku fai pē ia, fai. ʻO e Fale Alea, ʻa ia ko e faihala mo e faihia e Fale Alea, ʻi he loto Fale Alea, ʻi he tuʻutuʻuni e Fale Alea, ʻoku fakamaauʻi kehe pē, ko e meʻa ʻoku fakamaauʻi kehe pē maʻa kitautolu kātoa ʻoku tau faihala mo tau ʻi he fonua. Hangē ko ʻene talamai ʻe ia ʻoku nau kehe nautolu. Talamai pē ia ʻe he kupu 70 ʻoku kehe kau Fale Alea ia ʻe fakamaauʻi ʻe tautea pō puke pē. Tea paʻanga, kinautolu ia ʻi ai pē ʻe kinautolu ʻo kehe ia mei he fakamaau. ʻO ʻoatu e fehuʻi ko ia pe ʻoku tonu, pe ʻoku sai pē ia, ko e ʻuhinga ʻoku ka tou fakamaauʻanga lōua naua ka ko e fakamaauʻanga pē Fale Alea ke nau ka. Ka ko e fakamaauʻanga, ko e fakamaauʻanga, tuku kehe ʻene ʻalu ki he hopohi. Tau hoko atu. ʻE pē ko ena mou kei fanongo mai pē kiate au. ʻIo, ko ena, fakafofu. Tuku ke u lelelele pē au ʻoku kei puli e solo. ʻOku kei mālō. Mālō. Tau toe foki mai. Ko e meʻa lahi eni kiate au ʻetau talanoa ki he kupu 70 ko eni. Tuku mai pē hoi mo tau kāinga ke u hoko atu. Tau haʻu ki he D, ʻio, ʻoku ʻikai ke, ko e C, neongo ʻe mafai ke tuku ʻio. ʻOku ʻikai ke toe laka hake ʻi he, pea ko e moʻua paʻanga, neongo ʻe mafai ke tuku pōpula ʻi he kupu C, ʻuluaki. Konga ʻuluaki, ʻe ngofua ki he Fale Alea ke hilifaki ʻa e tautea paʻanga. Ngofua pē ki he Fale Alea ke nau fai tautea paʻanga. ʻAmusia Fale Alea he ʻoku tautea ʻe he kau mēmipa Fale Alea ko ʻenau fai ia ʻoku tautea ʻe fakamaauʻi pē nautolu, pe ʻoku lava puke, pe ʻoku lava tautea paʻanga. ʻA ia, ko e Fale Alea ia ʻoku ʻai kehe pē nautolu. ʻO ko ʻene kupu. ʻA ko e, ʻoku ʻikai ke toe laka hake ʻi he paʻanga 5000 kapau ko ha taha fakaenatula. Ha taha fakaenatula pē. ʻIkai ke toe laka hake ʻi he 50,000 kapau ko ha kautaha. Kapau ko ha tokotaha, ʻikai toe laka hake ʻi he 5000. Fakamaau ʻa e Fale Alea ʻi he tautea paʻanga. Pea kapau leva ko ha kautaha, ʻikai toe laka hake ʻi he 50,000, 5000 ʻe fakatautaha, 50,000 ʻe ʻi he. Mai pē ke tau hoko atu, ko eni ʻoku tau hoko atu ʻi he konga ua kupu 70 kia D. Kuo pau ʻe ʻikai ke fakalao ke tuku pōpula mo moʻua paʻanga fakatouʻosi ha taha koeʻuhi ko ha hia ʻi he kupu. ʻE ʻikai lava ke tautea paʻanga mo toe tuku pōpula pe fakahū ha taha ʻi he talanoa ʻa e kupu ua ko eni ʻi he Fale Alea kapau ʻe hopo. ʻOku pehē ke ʻai e meʻa taha, ko e puke fakahū, tuku pōpula, pe ko e totongi paʻanga ʻi he totongi paʻanga ko eni 5000 kapau ko e kautaha, 50,000 kapau. Ko e ʻi, ko e ua ʻi, ʻe ngofua ki he Fale Alea ke ʻoatu ha ngaahi tuʻutuʻuni pehē, ʻe ne fakamafaiʻi hono ʻoatu ʻa e ngaahi tohi puke ko ia taau mo feʻunga ki hano fakahoko. Ngofua ki he Fale Alea ke ʻoatu ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni. Mafai kātoa ʻoku fai he fakamaau ʻi he fakamaauʻanga, ʻa e ʻū mafai tefito ko eni ʻoku lava kātoa pē fakahoko ʻe he Fale Alea, fakafou atu. Tuʻutuʻuni atu ke puke ha taha. Tuʻutuʻuni atu ke fakahū, tuʻutuʻuni ke Pea ko e fakamahino mai pē ia ʻe he Tonga. ʻAi pē ʻoku ou kei lave atu pē. Tau kiʻi hokohoko atu ai pē, tau ʻalu ki he kupu 71 kae leva ʻo toki ofi mai, ē? Kupu 71, ʻoku ngofua ke fakahifo ha nōpele ʻo e Fale Alea. Kupu mahuʻinga ē, ʻoku ngofua ke fakahifo ha nōpele ʻo e Fale Alea. ʻE ʻi ai ha fakafofonga ʻo e kau nōpele fakahifo, ʻe ʻi he kau nōpele ke fili ha taha ke fetongi ia ʻi he Fale Alea. Kae ʻikai mole ai hono hingoa ʻeiki, pe ko hono tofiʻa kapau ʻoku ʻikai ko e talisone pe ko e angatuʻu. ʻA ia ka ʻi ai ha tōnounou ʻa houʻeiki nōpele, haʻane faihala, mo haʻane fai ia loto fale. ʻE ngofua ʻi he houʻeiki Fale Alea, houʻeiki nōpele, nau tuku e tokotaha ko ē. ʻOku fakatapau mai eni, ngofua ki he kau nōpele ke fili ha taha ke fetongi e tokotaha ko ia. Ka heʻikai ke mole ai hono hingoa, heʻikai ke mole ai hono tofiʻa. Ē? Ē, ko e kupu mai. Tuku kehe kapau ko e talisone mo e angatuʻu. ʻIkai ke ʻi ai ha nōpele ʻe talisone mo. Ē, kei angalelei pē pea talangofua pē houʻeiki nōpele ʻe haʻu ko ē. ʻE Tonga, ko eni ʻoku ou fanongo atu Tonga, mālō. Ko ia. ʻIo. ʻA ia ko e kupu 71, Tonga, fēfē ʻeta taimi, ko e kupu 71 eni ʻoku ngofua ke tuku ki tuʻa ha taha nōpele ʻe he kau fakafofonga, ka heʻikai ke toʻo ai hono taitolo, kapau ʻikai ko e talisone pe ko e. ʻOku aʻu mai eni ki he kupu 7. ʻOku kiʻi lelelele mai pē ʻo taimi na ke kiʻi mālōlō. Ē, mahalo ʻoku sai ke ta ngata pē he kupu ko ia. Fakataha pē mo e palopalema ko eni fakatekinikale ʻoku hoko mei he tafaʻaki ko eni. Kapau ʻoku ongo atu. ʻIo. ʻAi ke ta ngata pē ka te u fakafoki atu kia koe Tonga. 71 ʻoku ta ngata. Ko ia. Mālō ʻaupito e Palōfesa, ʻoku ou fakamolemole atu pē ki hotau kāinga he fanga kiʻi motumotu mo e palopalema ko eni ʻoku hoko. ʻOku ou tui pē mahalo ko eni ʻoku mahino ʻoku talamai ʻe he kāinga, ko eni ʻoku leʻo lahi mai pē ʻoku haʻu. Ka ʻoku ou tui mahalo ko e palopalema pē ʻū meʻangāue ko eni, ko e taimi pē taha ʻoku tau fakafalala ki he ngaahi meʻa fakatekinolosia, taimi pē ʻoku maumau ai ʻoku tau fiu feingaʻi ke, pe ko e hā e palopalema. Ka ke, Palōfesa, ko e kupu 71 eni ʻoku ta ngata he taimi ni, ē? Ngata eni he 71. Ko ia. Naʻa ku talanoa pē ʻe Tonga ʻi hoʻo, ʻe mālie ʻa e fakamaauʻikehe ʻa e faihala ʻa e Fale Alea ʻa e kau mēmipa. Ko ia. Ē? Ko ia. ʻI tuʻa mei he fakamaauʻanga. Ko ia. Pea ʻoku fifiliʻi pē ia pea fehuʻia. Kae kehe ko e talu foki, pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻū Fale Alea pē, lahi taha ʻū Fale Alea. ʻA ia ko e meʻa pē naʻe tukuʻau mai mei muʻa, ʻi heʻetau haʻu, teʻeki ai ke lava ke fai ha, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻū vavanga mo e ʻū teoli ki ai ka ʻoku toki ʻalu ki ai taimi kehe ka ʻoku ou lau ko kiate au pē ia, ka tau taha ʻoku ou fehuʻia pē au ke kuo tau ʻo ʻai makehe kau fale. ʻO e ngaahi fono. Ē? Ko ia. ʻA nau faʻu lao pē, ʻa nau faihia, nau fakamāuʻi pē, nautolu ʻe nau fai. Nautolu. Ko ia. ʻOku lahi leva ʻa e meʻa ʻoku conflict of interest ia he anga pē vakai ʻaku contradiction. Ē? Ko ia. ʻA e meʻa ʻoku tau faihia ai tautolu pea ʻave ki he sino tauʻatāina, meia kitautolu ko e fakamaauʻanga mo e fakamaau ʻo fakamāuʻi. ʻA e faihia mo faihala ʻa e Fale Alea pea nau fakamāuʻi pē ʻe nautolu. Ē? Ko ia. Foʻi meʻa naʻe haʻu motuʻa he sivilaise, ʻoku tau kei mātā, ʻoku fai, ʻoku fakafehuʻia. Meʻa ko ē ke ʻave nautolu ki he, ko e hā ʻenau kehe. He ko e koloa, ko e hia ki he fonua, ko e faihia ki he Fale Alea, ko e faihia ki he fonua, tatau pē mo ʻeku faihia ʻaku ʻi tuʻa, ko e faihia ki he fonua mo e fakamāuʻi. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku fakamāuʻi kehe ai e Fale Alea ia ʻE kinautolu pē mo honau sea. Naʻe sai pē kiate au ʻo kapau naʻe ʻatu ha kakai kehe ke fakamaau, fakamaauʻi pē nautolu tau fehuʻia. Neongo ko e meʻa ʻoku tuku fakaholo mai, ka ko e meʻa kotoa pē ʻoku tuku fakaholo e system Uēsite ko e meʻa ʻoku sai. Lava ke tau toe sio ki ai. Moʻoni lahi. Ka foki atu. Mahalo ko ʻeku lave fakaʻosi ia Tonga ko e ngaahi ko e tau tā. Ko ia. Mahalo ko tui mahalo ʻoku mahino ʻaupito e fakamatala ʻoku ke ʻomai. ʻE, Palōfesa, pea ʻoku fakamālō lahi atu he lava ko ia e polokalama he ʻaho ni, ʻo fononga mai he polokalama he ʻaho ni. Kātaki pē he lahi he fakamotumotu atu e konga mei heni ka ʻoku sai pē ko ena naʻa ke lava hokohoko mai pē ʻo lava ke u toe hū mai. Kae kehe kapau te ʻi ai ha meʻa te ke toe fie fakamāʻopoʻopo mai ʻaki, pea ke fakaʻosi mai pea ta toki māvae leva he hoʻatā ni. Ko ʻeku fiemaʻu ke fakamahino e foʻi poini ko eni ʻoku ou fakatokangaʻi hifo ʻoku ʻomai ʻe he fehuʻi. Ko ia. ʻOku sio atu ki ai, ko e ʻomai he tokotaha ko eni ko Mātaʻu Vave ʻo Laufilitonga. Pea ko e foʻi poini mahuʻinga ʻoku ne ʻomai ka ʻoku ou fie lave atu ki ai. Ko ia. Ko ʻene pehē, naʻe pehē he palōfesa naʻe ʻomai ʻe Samuela ʻAkili ʻa e sisitemi ʻo e temokalati, ka ko e ʻomi mei he ngaahi fonua temokalati. Ka ko e ʻomai mei he ʻū fonua temokalati. ʻOku ou fie lave atu ki ai Tonga. Ē? Ko ia. Fakamahino ko eni kia Mātaʻu Vave Laufilitonga. Teʻeki ai ke ʻomi ʻe ʻAkilisi ia ha sisitemi temokalati ki Tonga. Ē? Ko ia. Teʻeki ai ke ʻomi ʻe ʻAkilisi ia ha sisitemi temokalati. Ko e sisitemi temokalati Mātaʻu ʻo Laufilitonga, ʻa e ʻomi ia ʻe Tāufaʻāhau ʻi he konisitūtone. Ko e ʻū kupu kātoa ko eni konisitūtone ʻoku ma fāinga atu ai naʻe ʻikai ke ʻomi ʻe ʻAkilisi ha kupu ʻe taha konisitūtone, ko e ʻū kupu fakatemokalati ia. Ko e kehekehe pē he ʻoku ui ia ko e konisitūtone he ʻū fonua temokalati lepapilika, ko e kehekehe pē ko e founga pule ko ia ʻo lepapilika temokalati, ko tautolu puleʻanga fakatuʻi temokalati. Ko e ngaahi kupu tatau pē ʻo e fakakaukau ko eni. ʻIkai ke ʻomi ʻe ʻAkilisi ha kupu ʻi he kupu kātoa ko eni konga ʻuluaki, konga ua, konga tolu ʻo e konisitūtone ko e ʻū meʻa fakatemokalati ʻoku ma talanoa ki ai. Tala mai ange pe ko fē meʻa naʻe ʻomai ʻe ʻAkilisi. Ko eni, ʻomai kātoa ʻe Tāufaʻāhau. Ko e meʻa naʻe ʻomai ʻe ʻAkilisi ko e ʻomai ke fai ha tānaki liliu ki he foʻi faʻunga fakatemokalati ʻa Tāufaʻāhau. Ē? Ko ia. Teʻeki ai ke ne ʻomi ia ha sisitemi fakatemokalati. Hala he fika mo e laukonga. Teʻeki ai ke ʻomai ia ʻe Futa. Naʻe ʻikai ke ʻomai ʻe Futa ia ha sisitemi fakatemokalati. Ko ʻenau ʻomai ʻenau ʻuhinga ki he foʻi faʻunga fakatemokalati fakatuʻi ʻa Tāufaʻāhau ke fai ha saupulu. He ko e fakamoʻoni eni kau aofangatuku, te tau ʻomi maʻu pē ki he meʻa ʻoku hoko. Ko fē meʻa ʻa Futa mo ʻAkilisi he konisitūtone? Hala. Konisitūtone pē ʻa Tāufaʻāhau, ko e ʻū kupu pē ʻa Tāufaʻāhau, naʻe fai hono saupulu ʻa e uho, kei fuo, kei fakatemokalati pē mei ʻa Tāufaʻāhau. Ko toʻo e ʻū kupu ko eni te ke ʻalu ʻo kumi ha toe kupu konisitūtone ʻa ʻAmelika, Falanisē, Siamane. ʻOku maʻu pē ai ʻa e ʻū kupu lahi he kupu ko eni. Ko e kehekehe pē ʻū lepapilika ia ka tau puleʻanga. ʻE maʻu ia ke fakatonutonu, teʻeki ke ʻomi ʻe ʻAkilisi ia ha puleʻanga fakatemokalati mo ha sisitemi fakatemokalati. ʻAupito ia. Naʻe ʻikai ke ʻomi ia ʻe Futa, naʻe ʻikai ke ʻomi ia ʻe Tā Sitiveni Halapua, hala ʻaupito ia. Ko e anga ia hoʻo fiemaʻu, anga ia ʻetau fiemaʻu. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko, ko e foʻi sisitemi pē naʻe Tāufaʻāhau kau. ʻOku saiʻia he fehuʻi ko ia ʻa Taʻuvave ʻo Laufilitonga, hingoa ko ia naʻe. ʻOsi tala atu kiate koe, ko hoʻo ngāueʻaki e hingoa ko ʻa Taʻuvave Laufilitonga, ko e hingoa ko ia ʻoku ke ngāueʻaki ka ko e hingoa ko ia ʻoku mahuʻinga fakahisitōlia. ʻIkai ke u ʻofa atu kiate koe Mataʻuvave ʻo Laufilitonga. Ke faʻa haʻu maʻu pē ʻo ʻomai ngaahi fehuʻi, faʻa lahi hoʻo fehuʻi mai he Loʻau, ʻoku ou tali atu pē, ʻo luke tu. ʻOku ou fakafoki atu Tonga. Mālō ʻaupito e Palōfesa, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu he lava e polokalama ʻo e ʻaho ni. Ka ta toki felōngoaki heʻeta polokalama fakaʻosi ko ia ʻi he uike kahaʻu. ʻOfa atu kiate koe pea mo Luseane pea mo e fāmili pea mei Kenipela hena. Mālō ʻaupito. ʻOfa atu. Mālō Tonga, ʻofa lahi kiate koe mo e fāmili. Mālō. Ko e lava ia kāinga ʻetau polokalama ko ia, ko e Tufunga Fonua Loʻau he ʻaho ni. Fakatauange pē naʻe ongo lelei atu kiate kimoutolu ki ʻapi na, neongo e fanga kiʻi palopalema fakatekinikale kuo hoko. ʻOku ou tui mahalo kuo kamata ke shutdown e ngaahi kongokonga holo ia heʻene mīsini pea mo e computer mo e meʻa, teuteu Kilisimasi he taimi ni kuo kamata ke hapotupotu ai ʻene fononga pea mo e fai fatongia kuo fakahoko. Ka neongo ia ko e meʻa fakafiefia ʻa e lava ke ʻosi aʻu pē polokalama ke ʻosi he ʻaho ni. Ko ʻetau ngaahi polokalama ko ē ʻapongipongi, ko e Fatufonua Foʻou ʻi he 10 ʻapongipongi, pongipongi, hoko ʻa e 1 hoʻatā ko e Fafangu ia Saione ʻi he hoko ʻa e 1, pea ko e polokalama ko ē hono vavangaʻi e ʻilo, ʻe fakahoko ia pea mei Maʻananga Loʻau ʻi Kenipela, ʻi he hoko ia ʻa e 4 efiafi. Pea ko e Tuʻapulelulu leva, ko e polokalama anga maheni pē ia ki he ʻIkale Vākai ʻi he ʻUnivēsi, pea mo e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa. ʻE toki fakaongo atu pē, ʻo kapau ʻe maʻu ha faingamālie he uike ni, ke fai ha fakatalanoa pea mo e loea ʻiloa pea mo taukei ko ia ko Clive Edwards, ʻa ia ʻoku kiʻi fakatatali pē, ko e mou ʻosi ʻiloʻi pē, ko e taha eni e tangata moʻumoʻua moʻoni ʻa e taimi, pea mo e ngaahi fatongia ʻoku ne fuesia, ʻikai ke ngata ai ka ko hoholo e tangata, pea kuo pau pē ke fakatatau ʻa e taimi ʻe fai ai e fakatalanoa ki ai pea mo ha taimi ʻe ʻatā ai. Ka mahino mai ʻapongipongi pe ko e Tuʻapulelulu, pea lava leva ke fai ha fakatalanoa ki ai, ki he anga ʻene vakai pea mo e tafaʻaki fakalao ʻa ia ʻoku ne ngāue ki ai. Ko e ngata leva ia ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, mou meʻa ā ka tau toki felōngoaki ʻi heʻetau ngaahi